السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في هذا الفيديو الجديد في قناتكم Apprendre avec سهام. كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال وفي صحة جيده. اذا اليوم ان شاء الله غادي نديروا الافتتاح ديال هذا الكتاب الجديد le français pratique، واللي غادي نسجل لكم ان شاء الله نزولا عن الطلب ديالكم، لان الطبعة القديمة كاينه في القناه، لكن هذا العام ان شاء الله غادي نخدموا ب nouvelle édition 2021، يعني الطبعة الجديدة 2021. كنتمنى ان شاء الله تدعموني ب les likes ديالكم وب les commentaires ديالكم الزوينه. شكرا على الوفاء ديالكم وعلى الثقة ديالكم، كنتمنى لكم التوفيق. كنوعدكم ان شاء الله غادي نخدموا هذا الكتاب هذا درس بدرس، صفحة بصفحه، تمرين بتمرين باذن الله. اذا بقى ليا الا نقول لكم تبعوا معايا الشرح في الصفحة الاولى ان شاء الله. اذا اول texte: Vive les livres qui font peur. On est dans sa chambre, c'est l'hiver. Les volets sont fermés. On entend le vent qui souffle au dehors. Les parents sont allés se coucher. Eux aussi, ils croient qu'on a éteint depuis longtemps. Mais on n'a vraiment pas envie de dormir. On a juste gardé la lumière de la petite lampe de chevet qui fait un cercle jusqu'au milieu des couvertures. Au-delà, l'obscurité de la chambre est de plus en plus mystérieuse. On a hésité longtemps avant de choisir le livre. Agatha Christie ne fait pas peur, on suit trop l'enquête et on ne fait pas attention au reste. Les aventures de Sherlock Holmes, c'est mieux, avec les brouillards, les chiens et le chemin de fer parfois. Mais il y a trop de dialogue et Sherlock est si sûr de lui. On ne peut pas penser qu'il va être vaincu. Finalement, on a choisi L'île au trésor. On a bien fait, dès le début du livre, il y a une ambiance extraordinaire avec cette auberge près d'une falaise. C'est toujours la tempête là-bas. On a l'impression que c'est toujours la nuit et la mer qui gronde tout près. Et puis Jim Hawkins, le héros, se retrouve vite seul avec à l'amiral Benbow. À sa place, on serait mort de terreur. C'est dangereux de s'endormir. C'est dangereux de s'endormir là-bas, mais on voudrait quand même. On dort si bien près du danger, et les bras sont si chauds près de la pluie. C'est bien de se faire peur en lisant L'île au trésor. Voilà، من بعد ما قرينا هاد ال texte هذا مزيان، غادي نشرحو دابا، غادي نشرحو ان شاء الله جملة بجمله. Vive les livres qui font peur. On est dans sa chambre, c'est l'hiver, les volets sont fermés. يعني حنايا كنا في la chambre، يعني في الغرفة. C'est l'hiver، فصل الشتاء هذا. Les volets sont fermés. Les volets دابا النافذة عندها داك البيبات ديالها، دوك هما اللي كيتسماو les volets. Alors les volets sont fermés، يعني السراجم مسدودين. C'est normal حيت الشتا والبرد راه غادي نسدو السراجم. On entend le vent qui souffle au dehors. يعني كنسمعو غير le vent، le vent هو الريح اللي كيدير داك الصوت ديالو، يعني بحال داك يعني كي souffle au dehors، يعني في الخارج، في خارج المنزل. Les parents sont allés se coucher. يعني الوالدين ديالنا مشاو انهم ينعسو، مشاو ينعسو. Se coucher ça veut dire s'endormir. Eux aussi ils croient qu'on a éteint depuis longtemps. يعني هما تيحسبت لهم بلي راه حنايا نعسنا وطفينا الضو، يعني من شحال هادي. Mais on n'a pas vraiment pas envie de dormir. ولكن حنايا ما باغينش نعسو وما جاناش النعاس plutôt. On a juste gardé la lumière de la petite lampe de chevet. كتعرفوا la petite lampe de chevet هي داك البوله الصغيرة اللي كتكون فوق ال coiffeuse، donc هذيك هي اللي خليناها شاعله. Qui fait un cercle jusqu'au milieu des couvertures. يعني دايرة واحد بحال واحد الدائرة في الوسط ديال les couvertures ديالنا ولا الملايات ديالنا. Au-delà, l'obscurité de la chambre est de plus en plus mystérieuse. يعني الظلام ديال la chambre ديالنا هو غامض ولا زعما se cache. Voilà. On a hésité longtemps avant de choisir le livre. يعني بقينا مترددين بزاف باش نختاروا الكتاب، زعما الكتاب اللي غادي نقراو هاد الليله. Agatha Christie ne fait pas peur. On suit trop l'enquête et on ne fait pas attention au reste. Agatha Christie, c'est une femme de lettres. يعني واحد l'écrivaine اللي كاتبه كتكتب الكتب. Alors يعني الكتاب ديالها ما كي ne fait pas peur، يعني ما كيخوفش. حنايا بقينا غاديين مع التحقيق، يعني on suit l'enquête et on ne fait pas attention au reste، وما كنردوش البال هذاك الشيء اللي مازال جاي، يعني البقيه. Les aventures de Sherlock Holmes, c'est mieux avec les brouillards, les chiens, les chemins de fer parfois. يعني هاد شيرلوك هولمز هو واحد ال personnage de fiction، يعني واحد الشخصية خياليه. Alors شنو كاين تما؟ كاين les brouillards، الضباب، الكلاب، les chemins de fer الى اخره. Mais il y a trop de dialogues، يعني وكاينين الحوارات بزاف. كاينين الحوارات هما شي واحد كيهضر مع شي واحد، يعني كاينين les حوارات بزاف. Sherlock est si sûr de lui، يعني هو متاكد من راسو هاد الشخصية الخيالية هذا. On ne peut pas penser qu'il va être vaincu، يعني ما نقدروش نتخيلوا اولا نظنوا انه هو راه غادي يقنعوا شي واحد اولا غادي يقتنع بشي حاجه. هو راهو مقتنع براسو وتايق في راسو ومتاكد من راسو. Finalement, on a choisi L'île au trésor. يعني ومن بعد شنو اختارينا؟ اخيرا اختارينا L'île au trésor، هي واحد الكتاب، هو هذا التصويره ديالو. On a bien fait، يعني درناها مزيانه زعما ملي اختارينا هذا الكتاب. Dès le début du livre، يعني من البداية ديال الكتاب، il y a une ambiance extraordinaire، يعني كان واحد الحماس غير عادي، يعني شي حاجة رائعة بزاف، extraordinaire غير عاديه، avec cette auberge près d'une falaise. Alors, avec cette auberge près d'une falaise، l'auberge هي واحد البلاصة اللي كياكلوا فيها وتشربوا فيها وتنعسوا فيها، بحال شي اوتيل، ولكن هي تتكون peu de chambres، يعني كتكون فيها غير شوية ديال les chambres او لا الغرف. C'est toujours la tempête là-bas. يعني شنو كان تما؟ دابا هما كيعاودوا لينا القصة اللي واقعه في هاد الكتاب هذا L'île au trésor. C'est toujours la tempête là-bas، يعني كاينه العاصفه، كاينه عاصفة بزاف. On a l'impression que c'est toujours la nuit aussi. حنا كان كيحسب لينا ان هذا الكتاب هذا زعما هذا كله دايز غير في الليل، يعني دائما الليل، ما عندهمش كاع النهار. Avec la mer qui gronde tout près، la mer qui gronde يعني البحر هائج بزاف، حيت راه العاصفة هذه، c'est normal غادي يكون البحر هايج بزاف. Et puis Jim Hawkins, le héros، هذا واحد الشخصية هي de fiction، personnage de fiction، سميتو جيم هاوكينز، هو le héros. Le héros, ça veut dire البطل. Se retrouve vite seul avec sa mère à l'amiral Benbow، يعني لقى راسو بوحدو هو والام ديالو في واحد البلاصة سميتها l'amiral Benbow اللي كاينه en Angleterre. À sa place, on serait mort de terreur، يعني كون كنا حنايا في بلاصتو كنا غادي نموتو بالخلعه. C'est dangereux de s'endormir là-bas، يعني خطير بزاف اننا نعسو في هذيك البلاصة تما. Mais on voudrait quand même، ولكن حنايا باغيين زعما باغيين نجربوا هذيك القضية هذه. On dort si bien près du danger، يعني غادي نعسو حدا وحدنا الخطر. Et les draps sont si chauds، يعني les draps هما الملايات، والملايات زعما سخيخرين. Près de la pluie، حدا الشتاء، يعني والشتا كطيح. C'est bien de se faire peur en lisant L'île au trésor، يعني هما عجبهم الحال انهم هاد L'île au trésor واحد الكتاب qui fait peur، يعني هو مرعب نوعا ما او لا مخيف. Voilà، نمشيو دابا نجاوبو على les questions بعد ما فهمنا ال texte مزيان. و bien sûr هادي راها واحد l'histoire ديال L'île au trésor، اللي بغى يفهمها مزيان ويتمعن فيها راه خصو يقراها، خصو يقرا le livre، d'accord. اما هنايا راه غير الاحداث، راه غير شوية ديال الاحداث وما مفهوماش مزيان مزيان. Alors, complète le tableau suivant. عطاونا هنايا le nom de l'auteur، يعني شكون اللي كتب لينا هاد ال texte. كتبوا لينا فيليب ديلارم، هو هذا هو الكاتب ديال هاد ال texte هذا. ها هو، بلا ما غادي نكتبو هنا حيت اصلا عاطينا الطابلو صغير. Le titre de l'œuvre، يعني شنو سميت الكتاب اللي هزين لينا منه هاد ال texte هذا؟ سميتو C'est bien de lire un livre qui fait peur. وفي الحقيقة سميتو C'est bien، ولكن هنايا عطاونا C'est bien de lire un livre qui fait peur. حنا غنعطيوهم هذا الجواب كيف ما عطيناه لينا. C'est bien de lire un livre qui fait peur، هذا هو le titre de l'œuvre، هو اللي غادي نكتبو هنايا في الخانة الثانيه. Maison de l'édition، يعني دار النشر، ها هي Éditions Milan. هذه هي دار النشر، هي اللي غادي نكتبو تما. غادي نديرها لكم en fluorescent هادي وخلاص. قالوا لنا la date d'édition، ها هي 1991. Donc هي اللي غادي نكتبو هنايا، هاي 1991. Voilà، غادي نمشيو نجاوبو دابا على التمارين اللي باقيين. Le type de ce texte est، قالوا لنا هنايا هذا الكتاب هذا اش من هذا ال texte هذا اش من النوع ديالو؟ واش narratif، descriptif، informatif ولا injonctif؟ Bien sûr هذا il est narratif، حيت هنايا فيه مجموعة من الاحداث اللي وقعات au passé، donc غنقولوا ليه narratif. Relève les indices qui le montrent، يعني شنو هما les indices اللي كيبينوا لينا ولا شنو هما يعني باش نقدروا نعللوا هذا الجواب ديالنا. Alors les indices عندنا par exemple l'utilisation du passé composé، يعني هذا texte narratif كنستعملوا فيه le passé composé. Par exemple عندنا sont allés se coucher، ياك؟ Voilà، انا هنايا كاتبه les indices qui le montrent، عندنا l'utilisation du passé composé. Après عندنا l'utilisation des verbes de mouvement، يعني افعال ديال الحركة اللي هما sont allés نيت. Voilà، donc هذا جواب غادي نديرو في ال passé composé. وهنا نقدروا نزيدو بزاف ديال الحاجات. نقدروا نزيدو مثلا عندنا les indicateurs temporels بحال finalement، يعني هذوك العبارات ديال الزمان اللي كيكونوا في les textes narratifs. قال لك dans ce récit plusieurs histoires s'entremêlent، cite-les. يعني في هذا le récit هذا كاينين عندنا بزاف ديال les histoires، يعني بزاف ديال القصص اللي داخلين في بعضياتهم. Alors نقدروا نذكروا شي وحدين منهم. Donc اول حاجة غادي نقولوا les enfants qui ne veulent pas dormir، هذه القصة ديال ان الولاد ما بغاوش ينعسوا. ثانيا le choix du livre à lire، يعني بقاو تيقلبوا باش انهم يقراو شي كتاب. Les aventures de Sherlock Holmes، يعني المغامرات ديال ديك الشخصية الخيالية اللي هو سميتو شيرلوك هولمز. L'ambiance dans l'île au trésor، يعني داك الحماس وداك الاحداث اللي كانوا كيوقعوا في l'île au trésor. Donc هادو كلهم des histoires qui sont entremêlées في هاد le texte هذا. Voilà، هذا هو الجواب. من بعد قالوا لينا précise pour chaque nom s'il s'agit d'un auteur ou d'un personnage. عطاونا هنايا اغاتا كريستي، شيرلوك هولمز، l'animal بومبوي et جيم هاوكينز. هادو اسماء ديال ناس. Donc هنا قال لك واش كل واحد فيهم غادي نقولوا واش هو un auteur، يعني كاتب ولا اللي كتب لينا كي يكتب، يعني بحال اغاتا كريستي وفيليب ديلارم، ولا هو personnage، يعني هي شخصية مثلات في واحد الفيلم ولا في واحد ال texte ولا في واحد le roman ولا. Donc بالنسبة لاغاتا كريستي هذه c'est une auteure، donc هذه راها كاتبه. هاد اغاتا كريستي c'est une femme de lettres. هاد اغاتا كريستي راه كتكتب الكتوبه. بالنسبة لشيرلوك هولمز هذا c'est un personnage، راه قلتها قبيلة، personnage de fiction. L'animal بومبوي هو واحد الحيوان كان حتى هو معاهم في هاد l'île au trésor. انا غنخلي لكم الصورة ديالو هنايا، c'est un personnage. جيم هاوكينز حتى هو c'est un personnage de fiction، يعني شخصية خياليه. Voilà، ندوزو دابا لهنايا. Quel est le titre du livre que les enfants ont choisi؟ يعني شنو هو العنوان ديال الكتاب اللي اختاروا les enfants؟ سهله، les enfants ont choisi l'île au trésor. هاي les enfants ont choisi l'île au trésor. Relève pourquoi le narrateur a-t-il choisi deux livres؟ علاش هو اختار هاد le livre؟ حيت هاد le livre il fait peur، حيت هما اصلا بغاو يقراو les livres اللي كيخوفوا، صافي. Alors هو داكشي علاش اختاروه هو. Donc le narrateur a choisi ce livre car il est extraordinaire et fait peur. حيت هو ماشي عادي، livre ماشي عادي، ماشي بحال كاع les livres، و هو il fait peur، يعني كيخوف اولا مخيف ولا مرعب. Relève dans le texte des expressions et des phrases pour justifier ta réponse. Donc, هنا عندنا il y a une ambiance extraordinaire. On a bien fait، يعني اخيرا اختاريناه. هادو des expressions اللي كيبينوا لينا على ان علاش le narrateur اختار هاد le livre هذا. Donc غنقولوا on a bien fait، il y a une ambiance extraordinaire. نقدروا نقولوا عاوتاني c'est bien de se faire peur en lisant l'île au trésor، حتى هي une expression اللي كتبين هادشي. من بعد قالوا لينا quel genre، سمحوا لي، quel genre d'histoire aimes-tu lire؟ policière، fantastique ولا historique ولا conte؟ يعني شنو هو النوع ديال les histoires اولا القصص اللي كتبغيو نقراو؟ واش داك القصص البوليسيه ولا القصص الخيالية ولا اللي هي historique او لا les contes، يعني الحكايات. Alors انا مثلا قلنا j'aime lire les histoires fantastiques pour découvrir des personnages et événements imaginaires et surnaturels. يعني مثلا انا تعجبني نقرا القصص اللي كتكون خيالية باش نكتشف دوك الشخصيات اللي كيكونوا surnaturels، يعني غير عاديه، وكذلك des événements، يعني احداث اللي كيكونوا imaginaires. يعني تنبغي نعرف شي احداث ماشي واقعيه، يعني شي حاجة غير خيالية نبغي نعرفها. Fantastique كتشبه les contes، يعني الحكايات. Voilà، هذا هو الجواب. Donc من بعد قالوا لينا je lis à haute voix. عطاونا هنايا غادي نقراو هادي. Choisis un passage d'une dizaine de lignes que tu liras à tes camarades. Entraîne-toi à lire de façon à rendre ta lecture expressive. Donc يعني هذاك سميتو le genre d'histoire اللي حنايا قلنا قبيله. نمشيو دابا les activités de réflexive de la langue. نبداو ب le lexique. Associe chaque verbe au mot qui correspond pour en faire une phrase. عطاونا هنايا des verbes وهنا عطاونا des noms لتحت، وحنايا غادي نصلوهم مع بعضياتهم. Enregistrer، شنو؟ Qu'est-ce qu'on enregistre؟ شنو حنايا كنسجلو؟ Un film par exemple. Donc غنقولوا enregistrer un film، ياك؟ Peindre un tableau، peindre هي كنرسم ولا كنلون، كنرسمو tableau. Tourner un disque، يعني كندور واحد ال disque بحال هذاك، بحال السي دي اللي كيدور، داك هو le disque. Alors étudier la médecine، يعني دراسة الطب، étudier la médecine. Écrire quoi؟ Écrire un roman، يعني كتابة ديال رواية. Et avoir un accident، un accident يعني حادثة.